Hello guys, jingkah nilhah hinkho mandan ho ga veu tin chomcha. Tukah lah ka hinkho mandan ho, kitup lou dan ho ga veu te jingkah. Ahi iti ti hinkho kimang ham, iti ti ka thil ho chu um hitam ho chu ga veu te o guys. Tukah lah chu go le van ho kisuh lou jeh in, hiche lai a hi ka tata jong um den tan. Lai hi ka tata ka koi jin, aban teng le lai hi camper khat ka koi kit in, go ju jeh a chat lo talou, ban teng le hiche lai a hi bike ka koi kit in, aban teng a hile hiche lai hi thing ho ahi kit in, hiche ho hi thing hin, hiche hi thing ahin. Jong an thing hung kiham chai lou lai hi. O guys, chu hi lou a tu ding hin na guys. Gari ho hi kan tuni hi nisa sana hana cha lung kibol hin na, hiche lai hi le bong hin sakol hin um khom hon hin na guys. Ban teng le lai hi Lamkhong phung hin na guys. Lamkhong phung hin chule Elgamhoi a Youth and Student Union ten dustbin sem u hin na chu. Bike ho ka koi nalai jin. Hiche lang ho khu le mi a hi kam kit tan na guys. Chu hile ka in vel ho hin chu ka in jong hi thah kasa ding hin. Kisa thei lou lai hi o guys. Pi hile ka gari ho, hiche lai ka gari khat hin, la gari khat hin, la ho bike khat um in, hiche lai a bike khat um in na. Dei dei hi kimang thei hi. Chan chu kimanchah dan ho, tukah lah khu le van ho kitup lou dan ho chu, chujeh a chu ka gari ho jong hi um den hitai o. Pi hile chu chu kan phondoh hi.